Gabe, tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta di partingkian na uli on, di botari on. Jadi dison hami bere, ro hami mamboan ulos na ganjang. On ma sipasahaton nami annon tu hamu bere, alai andorang so hupasahat hami tutu, dohonon hata saotik, ate. Jadi sian hami tulangmuna, tangkas do tutu songon bere niba dison, boru niba, hea do hamu ro tu bagas nami, jala nitanda do tangkas. Jadi sai anggiat ma tutu basabasa ni Tuhanta naung dipasahat tu hamu marhite parsaripeonmuna di bagas sadari on tutu, peops hamu ma i, jaga hamu ma i, asa gabe keluarga sitiruon hamu tu joloan ni on ate, bere, boru. Jadi ulos sipasahaton nami tutu, ulos na siganjang rambu tutu, sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan ma ganjang ni umur di hamu pairingiring anak dohot boru tu joloan ni ari on. I ma jo na boi hupasahat hami sian tulangmuna, ditambai angka dongan ma. Ulos ini kan sebagai holong, tapi jangan lihat ulosnya ya, kehadiran nantulang lah lihat kalian ya, kasih sayang nantulang lah. Ndang mararga molo arga ulos on, alai holong i sangat berharga. Hanya itu yang dapat saya berikan pada hari ini. Puji Tuhan. Hami sian pomparan ni hulahulam Hutagaol na adong di Batam on, Tuan Marruji. Parjolo dohonon nami selamat tu namboru nami. Nga ro parumaenmu. Gabe. Unang gabe donganmu marbada on da. Ate, namboru, unang gabe donganmu marbada on, daong. Ingkon donganmu do on mangalului angka ngolungolu. On ma donganmu na parmudumudu angka ngolu. Ate, namboru. Jadi selamat ma dohonon nami, songon na didok situatua ma dohonon nami, andor halungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Ngengngeng saur matua ma ho namborungku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi tu bere nami, memang nenget do hudok tu bere nami. Iboto hamu do tahe bahasa Indonesia, bahasa Batak? Iboto berenta do. Selamat dohonon nami tu bere nami si Boris dohot boru nami, boru Gultom, boru Hutagaol ma nuaeng ho, alana diadopi ho nuaeng boru Hutagaol. Jadi ro hami dison sian tongatonga ni pomparan ni ompunta Tuan Marruji Hutagaol. Pasahathon ulos, peops hamu ma hata ni Debata naung dipasahat ni naposona nangkiningan. Tingki na manjalo hamu pardongansaripeon di tongatonga ni huria i. Ingot boru nami, ingot borungku. Molo di jolo ni Hutagaol, boru ni Hutagaol do ho. Dai do, sabotulna pariban tu na so siolion do nian on boru Gultom on. Jadi torop do hami dison, angka tulangmu bere ate. Jadi songon na didok ni situatua ma dohonon nami, palintang ma gabe tu mandalu sitadoan. Arimu do gabe bere nami, molo olo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Satu kata, boru kami harus ingat. Jangan paksa bere kami ini untuk mencari uang yang banyak. Karena sabar pungli di mana-mana. So tung gabe songon si Sambo do haduan on. Ate, boru ate. Pos roha nami ate. Jadi, molo tung hudokkon pe songon i, tu berengkon ma ate, tulang Silau Raja. Gabe, gabe, tulang, gabe. Jadi, ndang pola ganjang be dohonon nami, selamat ma dohonon nami tu hamu. Jadi dison adong do songon tanda ni holong nami tu hamu bere nami dohot boru nami, asa las ma dagingmu, las padamuna, hupasahat hami do ulos siganjang rambu. Torop ma pinomparmuna tumpahan ni Amanta Debata tu angka ari na mangihut. Ndang pola ganjang be dohonon nami, nga lam botari. Jadi ma so dohonon nami, suang songon i nang sian anggaran dasar ma on. Anggaran dasar ni punguan ni Tuan Marruji Hutagaol, boru bere na adong di Kota Batam on. Jadi nama ate, manimpuli nama ate. Uli jala las ma rohamu tulang na burju. Adong hata ni natuatua, ndang singkot inna pudun ia so jolo palia. Ndang sungkot adat dohot uhumnami, na tape sibahenonnami na so sadia. Rajanami tulang na burju, uli jala las ma rohamu rajanami. Sidok boti ma. Gabe raja ni borunami.